Ozo s'en va en disant au revoir de la main au jeune blond, qui lui répond avec un sourire redoutable. La porte automatique se ferme, il semblerait plus vite que d'habitude. L'air frais frappe son visage, la réalité aussi. L'entretien ne s'est pas bien passé, ses sous-vêtements sont dégueulasses, il peut à peine marcher, c'est la honte, le cauchemar. Il sort son portable, la gorge nouée, il tape de ses ongles rongés. Vêtements pas chers à Manhattan. Entre les résultats, il trouve Forever 21. Ozo traverse une dizaine de rues sans trop y réfléchir. Sa silhouette se mêle au bruit des klaxons, ses yeux bleus se délavaient davantage, comme les chaussettes d'un grand-père. Il arrive à destination. Ouah! Quelle boutique géante et illuminée! Un sentiment réconfortant l'envahit. Quelqu'un lui souhaite la bienvenue à l'entrée. Une voix extrêmement douce qui prétend ignorer l'odeur désagréable. Tout est propre et les miroirs lui reflètent une image plus attirante de lui-même. La musique branchée lui lance des coups de joie. C'est une chanson de Justin Timberlake, artiste qu'il ne connaît pas mais qui lui provoque des ondes de Backstreet Boy, ou plutôt de NSYNC dans son corps. Les boum boum réaniment son sang, son humeur. Ozo demande à la fille de l'entrée où se trouvent les habits d'homme. Celle-ci lui signale un grand panneau derrière lui. Elle sourit poliment, comme si elle cachait des appareils d'orthodontie. En fouillant les pantalons, Ozo s'étonne à chaque fois qu'il perçoit une pièce fluo, jaune, verte ou rose. Il soulève les sourcils en découvrant les prix, ridiculement bas. Il n'ose pas porter un pantalon fluo, mais pourquoi pas un caleçon, puisque personne ne le verra de toute façon. Pour 4 $, la musique accélère son pouvoir de décision. Il continue à chercher un pantalon jusqu'à ce qu'une pièce à 8 $ attire son attention. C'est un jogging gris, large, basique, qui semble de sa taille. Il ne peut pas l'essayer à cause de raisons personnelles. Il se changera plus tard dans les toilettes d'un café. Le caissier lui sourit. Teinture, tatou, piercing et une grande amabilité. Bonjour, tout s'est bien passé. Ici, vous voulez dire? Oui. Euh, oui, très bien. Quelqu'un vous a aidé? Dans la boutique? Oui. Euh, la jeune femme de l'entrée. D'accord. Le jeune plie le caleçon puis le pantalon. Ce pantalon est junior. Je vous dis juste au cas où. Ah, c'est bon, c'est pour mon neveu. Génial. Et voici votre monnaie. Passez une bonne soirée. Ozo sort de la boutique et se submerge dans un Starbucks. Ici, pas de Timberlake ni de Taylor Swift, mais la voix radiophonique de Frank Sinatra mélangée au parfum de cannelle. Il fait la queue pour les toilettes avec son sac jaune de Forever 21. Finalement, un vieil homme ouvre la porte avec une lenteur hors de ce monde. Une fois à l'intérieur, Ozo parvient à se nettoyer et à se changer. Quel malabar, mais quel soulagement. Il jette ses habits sales dans la poubelle et les camoufle avec des morceaux de papier hygiénique, comme s'il décorait un dessert avec de la crème fouettée. Il lave ses mains face à la glace et les essuie sur son nouveau pantalon. Le moins de choses il touche, le moins de risque de rattraper des maladies. C'est sa théorie à lui. Il ne tire pas la chasse. Cette glace ne lui renvoie pas la même image favorable de tout à l'heure. On dirait qu'elle accentue sa pâleur, ses cernes et son surpoids. Ozo quitte les toilettes en ignorant le visage outragé de l'homme qui attendait son tour derrière la porte. Il traîne ses pieds vers le métro, l'esprit éteint. La rue est bondée, le vent alarmant. Un piéton le pousse, son entre-sourcil se ride. Sous ses vêtements, son caleçon brille et son pantalon respire la jeunesse.